Rupsing Terang long live. Rupsing Terang long live. Doctor Habe Terang long live. Doctor Habe Terang long live. West Karbi Anglong most MAC, Autonomous Council, Diphu, Hersing Rongphar, long live. Hersing APHLC, Rupsing President lo, lapen kedamtang abang MP election hole APHLC aphan finance, jangthu, poisa, tangka, broiler, kadokave kachak kluk abang pulo. Sitame APHLC atum ta rat aphan kachongthui pu alangli sitame chini pame pensi non abangke pini ilitum BJP alongsi dolapetlo, Jesking Rongpi akehai. Lapen son dak thai ilitum akopai keme kedamtang ko-an aningkan pen el pu damanlo, alangli Robert Teron akehai. Pen nanglok dak nanglitum a-in charge Bron Ingti akehai, DLC chairman. Yes, kenale KPLT বহুত অগ্ৰগতি আছিলে। এতিয়া আমাৰ দেশত প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ নেতৃত্বত আৰু আমাৰ অসমত ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বত এতিয়া আমি শান্তি পাইছোঁ। এতিয়া আমিতো সকলো এতিয়া দিন ৰাত আমি অহা যোৱা চব কৰা কৰিব পাৰে। কিন্তু কংগ্ৰেছ দিনাখন আমি তেনেকুৱা পোৱা নাই। সেইকাৰণে আৰু বিজেপি চৰকাৰ অহাৰ পাছত আমি বহুত আৰু কি লাগে? এতিয়া আমি 100 টকাৰ পৰা চাউল, দালি, নিমখ কিনিবলৈ পায়। কিন্তু নিৰ্বাচন Ko din chai ekdom bhenne dekhin to pai aru lan. Oh, pini abang ilitum non kevangji Assam Assembly kilik Doctor Habe Teron, BJP pen kachetoidun dak Socheng arlo tame ongdung pen kapai pusi pini dak Mokoiram PS along itum campaign lo, lapen dak abang 100% kehai laso polling station abang haivekpo, lapen dak abang APHLC, Congress ave, BJP dak. Lapen latum agent anta dak abang bimo vedadi laso nangring si dolo, dak rong asar nangchetonglo, timen atum dolo, lapen dak netum vang rapet kadokave APHLC ba keklem barim atum anta pini dak chetongpetlo, lasi dak an ongdung BJP aphan kapai aputhak chethan chepum kono. Just hala kedamtang remdet lasi pining abang ning theklong son ma. Kali kedamtang abang lalo, jasemet pen APHLC atum rat aphan kethan pamanghu, dhorom alam pen danglok, lapen kiche ke biam voter list kangthan ta ho, mate PGR, VGR alam pen ta ho. Hala hui aputhak si rat aphan chongthuilo, amatsi rat atum abang ta manghudundet, athe inglong ahavar ke kethek kere kave. Lasi sitame non ke rong asor ta bujilo je re-election kave pen nanglok PGR, VGR alam pu ta ahok kali lapen voter list kangthanji pu alam ta ahok kali pu kadokave kebi kethi ta dak rat chinilo, lasi non abang alanglitum along Socheng arat abang non abang APHLC atum abang kahijim thu. Chinilo.